Kekelengen Tuhan, enggo ka seh paksana sipebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta berngi si peenemken. Bahanna ibuat i bas 2 Samuel 9 ayat 1 seh ayat 13. Kuogeken katana bagenda. Daud ras Mepiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gerarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina njabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir, anak Amiel, i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset, anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset." Ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola kam mbiar," nina Daud. "Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh si keranjangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset, janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul. Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset, kempu tuanndu kerina si keranjangen Saul ras keluargana. Kam anak-anakndu ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man." Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, raja." Dage ras raja me Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i bas istana raja. Seh i jenda katana. Kekelengen Tuhan, tema bahan pekanta berngi ntah pe wari si peenemken enda, e me keleng ateku kam. Jadi, enda ngerana kerna kasih, ngerana kerna aksi. Bage kira-kira, sebab dakam rusur ka nge si begi kuan-kuan, cakap saja labo lakau bage dakam bage. Jadi, enda pe rusur kita ngerana kerna kasih atau keleng ate, sekalenda enggo iajarina. Kalak si erdalan i bas terang si bereken Tuhan, geluhna dem keleng ate. Bage ka ia i bas berngi si peenemken enda. Ngerana kerna keleng ate i bas teks enda, ibahanna contoh atau tokoh si man usihen, e me si Daud. Daud tupung enggo kenca peperangen terjadi, ya. Jonatan ras bapana Saul keri. Tading me si Daud, kemenangen bas pihak Daud. E maka, kuakap lenga pe kita masuk ku bas enggo sieteh bahwa Jonatan kompak ras Daud, sahabatan. Tapi bapana Saul lalap ersura-sura munuh Daud. Bukan setahun 2 tahun, puluhan tahun irencanakenna bage. Iayak-ayakna bage. Nah, e maka, kai si ilakoken Daud tupung ia jadi raja enda? Endam si man usihen kerna keleng ate i bas bahan pekanta wari enda. Kai kin si ilakoken Daud? Mari siuri, gelah sieteh kari, oh, bagenda kepeken adi ateta engkelengi bagela. Si pertama, adi idah kami enda dekam, ayat 1 seh ayat 3. Enda nina kalak Karo, kalak Karo ya. Daud ndarami page tutun, bage ia. Ndarami si man kelengenna. E ka adi enggo keleng ate ia i, palasna nteguh kal bas Daud enda. Dia mengingat padanna man Jonatan, si iakapna e padanna man Dibata. Lang kubaca bage kuulih-ulihi dekam. Kapanlah si Daud ini erpadan man Dibata engkelengi Jonatan? Ia erpadan ras Jonatan, maka pagin apai pe ia pudi, radu engkelengi kesusurenna ia. Jadi iakap atau ipedirep Daud padanna ndai i lebe-lebe Dibata. Jadi keleng ate e ipadankenna, engkelengi e ipadankenna, ijanjikenna man Jonatan, janah akapna pe e padanna man Dibata. Si bage dia memang ndarami page tutun. Misalna adi enggo sinajarken, "Sekian dari hartaku harus membantu." Ya, kita pasti mencari apa yang bisa kita bantu atau siapa yang bisa kita bantu. Itu kalau sudah ada nazar. Jadi engkelengi bagi Daud itu adalah nazar di hadapan Tuhan. Engkelengi itu adalah janji. Engkai? Karena diminta atau disuruh kita si keleng-kelengen. Aturna kalak si terkataken atau kalak si nggit ikataken kata Dibata berjanji untuk saling mengasihi. Keleng ateku kam. Jadi erburak-burak. Lang akapndu enggo Daud enda jadi raja, erkai nari kinlah akapndu pe sulu-sului bage. Adina si sulu-sului kita pe merugiken kang. Tapi inilah yang dilakukan oleh Daud. Ia ndaramisa si man kelengen. La pindau kalak bage, la pindau kalak. Mepiboset enda la tehna pe mbarenda. La tehna pe janji bapana ras si apa, Daud, la tehna. Tapi Daud merasa terutang. E maka rutang kam si keleng-kelengen. Kalau si keleng-kelengen hanya bayar utang bage. Ise la engkelengi, lalap ia rutang. Ntah pe mbelang utangna. Itu dia makna sidat-sidatku si pemena. Si peduaken ayat 7 seh ayat 8. Ini keleng ate arah ngerana. Pengerana nai pe erbanca tetap ukur Mepiboset. Lang akapndu, gua ngatakenca ya, erjimpuh nge mbiar nge raja kakndu ndilosa. Enca ape kakakndu bas kalak Israel. Cempang enda salah sada kutuken bagela, salah sada, kai ngatakenca, najis. Malas kalak ndeher. Itu di versi Israel. Uga pe ukum Dibata i bage bas ukur bangsa enda. E kap maka terkataken si Mepiboset enda, "La kap ulin aku asang biang mate," nina. Karena perasaan yang kayak gitu, terkutuk bage. Orang terkutuk itu kan malas orang dekat. Si bage dia me si iangkat Daud ia. Pengeranana erbanca tetap ukur Mepiboset. "Ola kam mbiar, keleng ateku kam," nina. "Kuulihken ateku kerina taneh si kerajangen ninindu." Luar biasa ya, luar biasa. Daud tidak malu menampung orang yang seperti ini. Cempang duana nahena i bas istana. Da kam hebat deh keleng ate. Keleng ate menaikkan harkat orang lain. Dengan ngomong. Si pertama dengan ngomong, dengan perkataan. Berarti "keleng ateku kam" itu adalah perkataan yang bisa membuat adrenalin atau sisi positif dalam diri seseorang tuh naik. Zat bahagia bisa terproduksi man kalak si rusur i gua, "Keleng ateku kam," gitu. Diperhatikan, disayang, disanjung. E maka arah ngerana pe perlu ka nge enda. Ula, ya, mai deh si kubanelah nen gitu si tuhuna. Ngerana pe perlu nge, perlu. Memang labo ngerana saja, tapi ngerana pe perlu. Ngerana pe perlu. Bagem kekelengen Tuhan si peduaken enda ayat 7 seh ayat 8. Jadi, ketetapen ukur ras keriahen itanamken Daud di hati si Mepiboset, seh maka lanai ia mbiar. E maka ayat 9 seh 13, enda aksi nyata kerna keleng ate. Aksi nyata kerna keleng ate. Adi bage dah kam, kai si kataken Daud kerna Mepiboset ras rencanana direalisasikan. Maka dilona Siba, aturkenna kerina. Berarti Daud dah kam mengambil alih pertama itu untuk memberi manajemen kepada Mepiboset. Suruhna, "O Siba, buat kerina harta-harta tuanndu Saul, suani kerina jumana, ulihna bereken kerina man kesusuren tuanndu Saul, amanken kerinana." Nah, bage nina, jadi luar biasa ya. Kai si rencanakenna, iaksikenna arah kai si lakukenna bage. Jadi, tidak hanya ngomong, tapi perbuatan pun di atas meterai. Enggo pasti iberekenna, enggo gelarna, enggo melala si naksikenca. Jadi Siba pe enggo nggeluh arah e bage. Siba pe nggeluh arah e, Mepiboset pun selalu menjadi tuan. Jadi, adi kuperdiateken, Daud enda menjaga harkat dan derajat Mepiboset. Daud tahu bahwa Mepiboset adalah kesusuren raja. Kesusuren raja. Memang betul. Kesusuren imbang. Enda kam, Mepiboset adalah kesusuren imbang sekaligus kalimbubu. Woi. Kalimbubu Daud. Sebabna empoina anak Saul. Dah kam kalimbubuna. Kalimbubu si perdemuina Saul bage. Endam kira-kira kekelengen Tuhan. Kengasupen Daud merealisasikan kasih bagi kesusuren imbangna. Memang kompak ia ras anak imbangna ndai, dah kam terpilah carana rukur kan, lau ipedirepna peserina kerina bage la. La. Hebat dia. Cara pikir otak ini memang bisa dia memilah. Kalau dia positif, positif. Kalau kurang, ya kurang. Bisa dia. Lang dah kam Saul nge lalap katakenna, memang katakenna, "Kukelengi kam erkiteken bapandu Jonatan. Tapi kubereken man bandu warisen Saul." Yang Saul ini yang ditekankan oleh Daud, warisenna bagi si Mepiboset. Jadi adi banci sikataken dah kam adi tutur kalak Karo, kila Mepiboset kap ken si Daud enda. Anak, uga gelarna, empoina bibina bagelah turang bapana. Bage kin aturna kekelengen Tuhan, keleng ate. Memang kalak Karo pe bage, mesayang anak beru. Bage ia. Terserah kalimbubu ndai, uga pe ia, uga gelarna, perbahanenna, keleng ate memang itu nomor satu, ya. Keleng ate, keleng ateku kam. Keleng ate menutupi semua kesalahan. Keleng ate erbahanca kai si jahat e sirna bage. Lanai lit si jahat e i bas kita. Bagem si isuruh Johanes pe i bas kitab 1 Johanes, itu memang intinya si keleng-kelengen. Dan itu memang ciri khas hidup orang Kristen, si keleng-kelengen. Bage ia kira-kira. Jadi, kekelengen Tuhan, perlu sisimpulken bahwa keleng ate itu memang nazar dan itu panggilan bagi setiap orang percaya. E maka kekeleng ate la ngenen latar belakang atau uga kekerabatenta, la ngenen nembeh ateta ngenen ia ras lang, semuanya selesai di balik keleng ate. Bagem kekelengen Tuhan bas wari enda, Tuhan masu-masu kita. Bujur.